Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár Ruáingga bafma ókkol, báiboin ókkol, dhoóñr murubbi ókkol, cóñço báiboin ókkol, zedún Bormár bútore baáre asó, zedún Arkanor bútore baáre asó, zedún Bormár bútore baáre, Arkanor bútore baáre, rifuji kemot asó, sára duniyait asó, dhoóñr cóñço beggúnoré monot gorí, dua gorí, salam gorí aré The Voice of Rohingya TV torfóttu aññí onorár bái Nurul Amine. Aijja 2019 Disemboror 6 tarík cúkkurbare ekkán zoruri hotá hoibálla ailam. Hotá óilde ki buli hoilé, onora fúinno, añárar bái Coimon báiye Ar Visionor mazé intarviu diyé de yían Bormisot. Ar MCN Burmese National Television, MCN or mazé yó Ubi Miyan loiyaré direct Bormisor mazé Coimonge intarviu diyé de yían MCN reporter hár sualor mazé íba juab diyé de yían. Ar añárar boro bái Chowmin báiye, ziyán niki MCN or mazé direct MCN or reportare ziyán juab, sual juab goijjé de yían, MCN or hár sualor juab diyé de yían, añára fúniyaré beci kúci óiyi. Mani, thíthi cáca memen kenke, koumolla buliyaré, Ruáinggalla buliyaré, bára intarviu tará diyé, eçe balu borabor mecíc nái. Tará ku Chowmin bái loiyaré, Coimon bái loiyaré zedún ítara intarviu mazé hotá hoóiye, MCN reporter intarviu sárme goto foóru adde goto háilla. Añára beci kúci óiyi, yían mani añára endilla kúci óiyi de yían borabor hotá hoógiye 100 or mazé 100%. Añára lákin goijjí. Mogor uá hoóidde Bormalla buliyaré ar dui din asé. Ar duiyán din asé. 10 tarík aite, ar 6 tarík, 7 tarík, 8 tarík, 9 tarík, ar tin din anik asé. Tin dinor bútore Bormar hókumote, Bormar Aung San Suu Kyi ye, Bormar Min Aung Hlaing e zodi eén hoó de, añára tuáñrare zulúm goijjí, añára maf gorí do. Tuáñrare boóut añára fitalaiyí, aijja 70 bosór foijjonto añára maf gorí do. Ar tuáñra ziyán niki añára luksán goijjí, tuáñrar fara, tuáñrar don sompotti, tuáñrar zaga zobin, tuáñra beggún añára tuáñrare diyum. Ar tuáñrar cánti, añárar cánti, decór cánti, koumor cánti, beggúnor cánti, Bormar cánti. Eén hoiyaré tinnán din asé, tinnán dinor bútore zodi añára hoó de ó, tuáñra Ruáingga ókkolore añára ziyán goijjí, yían golti goijjí, sárme no goijjúm. Tuáñra yó uggúa añárar decór 135 koum dila, tuáñra yó uggúa 135 koum. Tuáñra beggún zar zar fara mazé tete aiyó. Ar zar zar fara tete aiyaré, yían mazé zoma ói táko, tuáñrare farar lugi ar hókumotor lugi ókkol loiyaré tuáñra sáik goríyaré, tuáñrare añára, tuáñra ódode mep punting tuáñra diyum. Ziín niki eçe cótor mazé, 200, házaror mazé ezzon ya duizon Bangladecí faiyum, íinoré añára ódode mani, yá ki Bangladecót, yá ki ítarare añára honó ekkán eçe sissá goijjum. Borabor lainor uore. Onora endilla hoó de ó, yíanor mazé ar tin dinor bútore añára kessú báfi saiyum. Arekkán ki buli hoóile, onora soóya. Tuáñra ek dinor mazé decót niba buli hoódde íin loiyaré zodi añára Ruáingga ókkol zailé, 20 bosóre yó Ruáingga fúrai no faribá. Tuáñra íin zano de hotá. Tuáñra Ruáingga zeén am baáttu sáf sáf hoór, endilla Bormáttu yó sáf sáf baáttu hoó foribó, bútore dhíla, baáre dhíla hoilé no óibo. Bormár funot ek hotá, muót ek hotá, aijja Bormá misá hotá hoónor zoriya, aijja Bormár edún mosiyot aiyédde. Bormá golti gorónor zoriya Bormár edún mosiyot aiyédde. Bormá golti gorí zodi añára golti no gorí hoilé aró mosiyot óibo. Añára Cómim báiye ziyán MCN or mazé mani interview diyé, añára Cómim báiye ziyán MCN or mazé report mani interview diyé, zobordos bára diyé, añára yíanoré mani. Mogor inor ar date asé 3 din. 3 dinor bútore, aijjó 3 din asé, 3 dinor bútore Bormar Min Aung Hlaing ar Aung San Suu Kyi zodi yián hoó de, añára Ruáingaré beggún dibálla toiyar así, tarár gór duar fara, tarár kuáñre, tarár beggún diyum agor dóilla. E 3 dinor bútore kessú óit fare. Mogor 3 din furaiyaré zedin niki 10 tarikor mazé cúru óibo mamela, ICJ mazé insáf. Ar Bormar foriyad añára fúintam no. Ar Bormaye añáráre daháile ar duñri zaitam no. Bormaye ar boóite óile añára neittam no. Bormaye añárálla sogór faní félaile añára ar saitam no. Bormaye añárálla hanile añára fúintam no. Noor uore gari, garir uore noo. Eddin 12 gónta rait, 12 gónta foór. Hár din cúkkurbar no. Zuar baça asé duniyait. Etolla hoóidde, zedin niki ICJ mazé añárar mamela uçí zaibogói, edin loti añárar maáin edde dilo bodoli zaibogói. ICJ ttu añárar hók, añárar sób kessú taráttu diya foribó, añára zodi zitile ar añáráre en diya foribó. Wad dóilla, Alla insaf dóilla. Eé, mamela hótom. Bas, ar zindibór añáráre endila no saibólla, endila rehém no goríbolla, añáráre endila genocide, endila ethnic cleansing, endila rasta no goríbolla, ítarattú añára beggún duniyar muúntu hafuz bannai sain gorí ar hoó foribó. Añáráre norom faidé ottór mazé añára zeén mone hoó héen gorí añára zulum goijjé, añárar maa boinoré zulum goijjé, añárar fara furat diyé, gór furat diyé, añárar don sompotti furai, zaga zomi hótom goijjé. Eé, añárattú zai no faribólla farar mazé bolduza lagai diyé. Endila gorí añára zulum gorí añára aigiyói goi. Aijja 1 bosór no, 70 bosór foijjonto añára magidde, taráttu añárar hók do, añárar hók do, añárar hók do. Mogor ICJ mazé mamela uçí zailói, e ar hók magamagi no óibo. ICJ mazé mamela óibo, Min Aung Hlaing group edde Aung San Suu Kyi group ottu gola foribó, ar añárar hók diya foribó, añárar fara diya foribó, hótipuron diya foribó, right diya foribó, justify baade, añárar freedom diya foribó, añárar mosjid madrasa mane banai diya foribó, añárar yián añárare special goríyare añára diya foribó, añára cántir sáte tái faribán. Bas, aijja uán hoóidde Bormare añára, Bormaye uán zane, hár language loi hoó no fare, añára Ruáingga language loi hoóidde yián Bormaye zane, 3 din asé. 3 dinor bútore Aung San Suu Kyi loi, Min Aung Hlaing loi, añára Ruáinggar beggún wapes dibo buli zodi hoó de, añára asóle ziyán niki añárar dilor rahmot asé de manúic, añára ziyán rahmot asé yíanolla añára gorí zaiyum. Mogor añárar mamela ziyóttor mazé uçí zaibogói ICJ t, afosor mazé mamela solasoli óibo, insáf goragori óibo, tará keén tará lu diñçar mazé fáisala óibo, fáisala yíanor uore añára zaiyum de. Ar Bormar ar foriyad goittó emon no, ar honó Bormar foriyad fúintam no. Ziyán niki añárar bái Cue Maung adde, añárar bái Cómim báiye, ziyán niki MCN or mazé hoiyé, yián beci bála hoiyé, añára yiánor tóken gorí, yiánor date sára ar 3 din asé. 3 din baade añára Bormar honó foriyad, honó rahámot, honó meherbani, honó añárare muhábbot ar fúintam no. Bout fúinni. Yá, añára duniyar ICJ ttu yá ziti yá no ziti, ICJ r hókum añára mainnúm. No zitileyó añárar kuwalot mazé asé buli buijjúm. Zitileyó ar añára ficcá hoittám no. Bormattú hámaha añárar yián añára diya foribó, duniyar hotá mana foribó, duniyar 250cán decór hotá mana foribó, duniyar 100 kuçur maincór hotá mana foribó, hé? E sób kessú mana Bormattú foribó. Ar Bormar loiyaré añára e decót táikkúm, e decót cántir sáte táikkúm, añárar akkuáre do, añára Mogor dóilla, Bormar dóilla, Samar dóilla, Inur dóilla táikkúm, ar íba hoó no zaibó. Ekkuare ekkán sáf sáf hoiyúm de, tuáñrattú añára bála no lager, Mogottú bála no lager, tuáñrattú añára dite gom no lager, ar añárar emotto kalla hoór, emotto kuwansu hoór, emotto tuabbisu hoór, emotto tuallasu hoór, ziyán mone hoó yían hoór tuáñra añárare. Tuáñrar Muhámmade añára honó, Muhámmade añára muk cíyai di no faijjúm. Yá tuáñrare añáráttu ar mani, ze ottór mazé tuáñra edún goijjó aijja 70 bosór foijjonto, ar tuáñrar fúañti táikkun de yián, Bormar fúañti táikkun de yián, Mogor fúañti táikkun de yián, ar óiyo no fare yián. Buijjó né? Yá insáf baade añárar yián añára ziyán gorán asé yián rulor uore, raitor uore, intarnecenal kanunor uore añára gorí zaiyum. Incáallah, añára nafeda koum no, añára bokuwa no, magura no, añárattú yó luccóngo asé, manpower asé. Añára kucíc gorí do, Arkan Army, Kachan Army, Asia Army, ICSS, Kuki Army, Wa Army dile añára gorí farir. Añára bekkún no. Añárattú yó sób kessú asé, incáallah, kucíc goillé añára incáallah gorí farir. Etolla hoóidde, Bormattú ar tinnán din asé, tinnán dinor bútore añára sób kessú dibo buli hoiyaré zodi Bormaye endilla zodi hoó de, alok hotá no hoilé, ze din niki kuthor mazé mamela cúru óibo, hé, e Borma Min Aung Hlaing adde Aung San Suu Kyi, ine añára janisor goijjé de yiánor adalot cúru óibo. Ar Bormaye ar rahámot muhábbot añára saitam no, añára yó Bormar rahámot muhábbot ar goittám no. Bas, añárar rastale añára zaiyum de, tarar rastale tara zouk. Aijja yián hoi añí bondo gorí félaiyi ze. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.